Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mangle phralalen, poštujme phenjalen. Mirišinena nešto? Mirišinela o Ramazani, o šužo miris taro Ramazani. Pana hari dive, hari ačhilo amenge dok te resa o Ramazani. O manglo masek Ramazani muslimanenge. Ali dali pučlen tumen jekh puti sose adava o masek Ramazani odobor manglo maškar o muslimanja? Sose adava, so sebepi? O mo phral, mi phen, ked tu inan bokhalo, ked tu inan žednojne pajnese, so kere? Kobor adžikere dok te ha te pije. Šaj satja, šaj ekvaš dive, ili ko Ramazani duj tretine taro dive tu šaj na haja, hem na pije ništo. Ali ko normala dive, tu na adžikerea odobor vreme. Tu hraninea to telo. Svako tumendar hranini po telo sar ov so mangela. Hem kozom, svako džanela kobor hala, kobor pijela ko dive. Znači, nikoj na mukela o telo piro bokhalo. Ali but džene, but insanja mukena pi duša bokhali. Na hraninena e duša. Hem so kera amen ko masek Ramazani? Amen 30 dive, ili 29 dive, postinaja svako dive, svako dive, skoro 18 satja, amen ni na haja, ni na pijaja, ni nane amen intimsko odnos amare romnjaja ili romea. Hem pale te puča amen, sose amen akana keraja lajf, mangea te džana sose o muslimanja mangena akava masek Ramazani odobor. O dževapi kratko. Sose amen ko Ramazani hraninaja duj bukja. Hraninaja o telo, hem hraninaja i duša. O telo ked iftari dindo, mašallah, najšužo hajbe haja, a? Znači, tu isi tu supa ote, isi tu to hajbe so haja te. A? Hem posle palo odova gudlipe haja, hem čaj, hem kafa, hem tako dalje. Sa so našti te ha ine ko adala 18 sati, tu phelja tu akana ko iftari. I radosno ina, zadovoljno ina. Agjaar dali na? Ama na samo adava. Elhamdulillah, but muslimanja džana ki džamija. Elhamdulillah, but muslimanja dena sadaka ko akava masek. Elhamdulillah, muslimanja kedena pe zajedno, bešena zajedno, familijarno, džana u duri te han iftari, vikinena peste kere iftari, narodo te phagen. Znači, aver atmosfera isi amen ko adava masek. Hem odolese, ama so najvažno so kera amen ko adava masek, amen inam bogobojazna robi Allahese. Sose? Allah vakeri ki Surat al-Bakara, ki dujto sura, o ajeti 183. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Pišimo i tumenge sar obaveza o postibe, sar so i pišimo ine e plemenge angleder tumen. Sose? Akana avela o sebepi. لعلكم تتقون. Da bi te oven tumen taro bogobojazna robija. Hem so značini takva? Takva, bogobojazno robo te ove, so značini? Ke tu kerea duj bukja. Sar šaj te ove bogobojazno robo? Ke tu kerea duj bukja. Prvo, kerea adava so Allah naredingja tuke te kere. Dujto, cidea tu odolestar dur, o Allah so zabraningja tuke te kere. Ko Ramazani tačno akava kerea. O Allah zabraningja tuke o hajbe, pibe, intimsko odnos. Tu, elhamdulillah, 18 sati izdržinea, sabiri isi tu. Sabiri kere. 30 dive sikavea te dušake, tu te ove gazda dušake. A na aver čhane, na obratno. Sar so skoro sa o insani agjaar, osim kase o Allah mukhlja po rahmeti. Hem amen sikljovaja ko Ramazani gazda dušake te ova. Hem parvakeraja e duša, ibadeteja, postinaja 30 dive, džaja ko teravi namazi, dobrovoljno delija kere amendar. Znači, amen hraninaja hem amaro telo, hem amari duša ko Ramazani. Odolese o muslimanja but mangena akava masek Ramazani. Sose amen ko masek Ramazani šuže delonca, šuže amelenca, hem ibadete avaja paše ko Allah. Odolese amen mangaja akava masek. Hajde mo phral, me hem tu, hem mi phen, te spremina amen za adava šužo masek. Počmin akana ako šaj nesave dive te postine. Te na ovel tuke pharo ko Ramazani. Nego akana počmin, mo phral, mi phen, te spremine tu adale najmanglo gostose ko celo berš, so vikini pe masek Ramazani. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ma bister te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.